Bismillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Made Randy Garden. Apa kabar sahabat Made semuanya? Semoga kalian semua sehat. Saya juga diberikan kesehatan dan selalu dilancarkan rezekinya dan dilancarkan urusannya, serta dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak kurang sesuatu apapun. Amin amin ya robbal alamin. Teman-teman semua, pada video kali ini Made mau bereksperimen lagi, yaitu di hadapan Made ini ada bahan kemuning dari dongkelan yang sekitar 2 minggu yang lalu Made tanam. Alhamdulillah sudah ada pertumbuhan, sudah terupus tunas-tunasnya. Akan tetapi walaupun ini melengkung, tapi batangnya dengan bonggolnya ini belum seimbang, teman-teman. Jadi bonggolnya ini masih rata. Maka Made mau mencoba untuk membelah atau memecah akar yang nantinya Made akan program akar dulu. Kira-kira begitu untuk video kali ini. Namun sebelumnya, pada praktek Made mulai, bagi teman-teman kawan-kawan yang baru melihat channel Made dan mengeklik video Made, silahkan ditonton. Kalau suka silahkan di like, tinggalkan subscribe dan nyalakan tombol notifikasinya. Saya ucapkan terima kasih. Oke, kita buka dulu ya teman-teman. Nah, ini dia perakarannya teman-teman. Ini sudah mulai tumbuh akar, teman-teman, akar baru. Nah, ini mau Made pecah di sini saja, biar nanti ini dipotong aja. Oke, Made akan mempraktekannya. Ini terlalu panjang, dipotong aja teman-teman. Oke teman-teman, ini sudah Made pecah. Ini yang tadinya merapat, ini sudah Made belah, yang nanti harapannya akarnya ini bisa melingkar. Kalau nanti bisa diharapkan, yang ini juga ada, mudah-mudahan nanti ini bisa membesar seperti ini, dan nanti kita lihat perkembangannya. Oke, kita tanam. Nah, ini sudah selesai Made tanam.
Semoga nanti bonggolnya bisa membengkak sesuai harapan, sehingga bonggolnya ini nanti bisa lebih besar dari batang utamanya. Kira-kira segitu dulu teman-teman review program pecah akar pohon kemuning. Pada cukupkan, semoga ini bermanfaat dan menginspirasi. Pada cukupkan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku cinta padamu.